omnipotence paterne Deus, qui gloriosae virgines matris Maria corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum effece mere ritor, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius cum erusione leitamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iondem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium miniat semper nobis cum.